Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ, дипломтӕ ӕмӕ хцайы премитӕ. Хуыздӕр ахуыргӕнинаг рабӕрӕг кӕныны нысанӕн Знауыры районы уагъд ӕрцыд конкурс «Ученик года». Конкурсы уӕлахиздзаутӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ уыдон разӕнгард кӕнынц ноджы хуыздӕр ӕнтыстытӕм. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Знауыры районы ӕхсӕзӕм хатт уагъд ӕрцыд конкурс «Ученик года». Ацы аз бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ конкурсмӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Уымӕй ӕрвылаз куыд уӕрӕхӕй банысан кӕнынц, афтӕ ацы аз нӕ рауад. Организатортӕ хуыздӕр ахуыргӕнинаг рабӕрӕг кӕныны нысанӕн фыццаджыдӕр кастысты конкурсы хайадисджытӕ республикон предметон олимпиадӕты ӕмӕ ӕндӕр конкурсты призон бынӕттӕ бацахстой ӕви нӕ, уымӕ. Стӕй хуыздӕр йӕхи чи равдыста, фылдӕр баллтӕ чи райста, ӕппӕт уыдӕттӕм. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн призон бынӕттӕ бацахстой ӕртӕ ахуыргӕнинаджы. И мы подытожили все достижения наших учащихся и пришли к такому выводу, что вот по данным этих материалов можно присудить и призовые места тоже. Ӕртыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Бехъмары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Козаты Давидӕн, дыккаг Терегоны астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Гаглойты Линдайӕн ӕмӕ фыццаг бынат та бацахста Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Гобозты Анита, афтӕ ма дзы уӕд лауреат дӕр. Уый ма грамотӕ дарддӕр райста лӕвар дӕр. Уый та у Хъорнисы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Плиты Алиса. Чи фӕуӕлахиз ис, уыдонӕн дипломтӕй дарддӕр лӕвӕрд ӕрцыдис ӕхцайы премитӕ дӕр. Дыккаг аз организатортӕн спонсорон ӕххуыс бакодта Гаглойты Леонид. Уый у ацы районӕй ацӕугӕ. Уымӕн йӕ фӕдисаг бирӕ азты дӕргъы йӕ цард снывонд кодта кӕстӕр фӕлтӕры хъомыладӕн. Уый ӕрвылаз дӕр уӕлахиздзауӕн рахицӕн кӕны 500 000 сомы. Дыккаг бынат чи бацахста, уымӕн та лӕвӕрд ӕрцыд 2 000 сомы ӕмӕ ӕртыккагӕн та 10 000-ы. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ нӕм бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис ӕмӕ ахӕмтӕм хъуамӕ уа уӕлдай хъусдард. От имени администрации поздравить с победой на этом конкурсе, пожелать им дальнейших успехов, чтобы они в жизни также активно продолжали и отстаивали свою позицию по всем направлениям и достойно представляли Знаурский район, Южную Осетию во всех уголках мира. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ уыдон разӕнгард кӕнынц ноджыдӕр хуыздӕр сахуыр кӕнынмӕ. Был для меня неожиданным этот конкурс, я не ожидала то, что я выиграю, и мне очень приятно. Еще раз хочу выразить огромную благодарность. Иумиагӕй сисгӕ ахӕм конкурстӕ хорзырдӕм ӕндавынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл, сӕ размӕцыдыл ӕмӕ уыдон дӕр тырнынц ахуыры бӕрзӕндтӕм. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕгзӕрдӕ равгӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд. Афтӕ ӕмбӕлдысты Ленингоры районы цӕрджытӕ нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайад дарддӕр дӕр архайдзӕнис, цӕмӕй ахӕм концерттӕ арӕхдӕр организацигонд цӕуой нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Добрый вечер, Ленингор! Уӕ хорз Ленингор адӕм! Радон хатт Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы хайады хъӕппӕрисӕй Ленингоры уагъд ӕрцыд концерт. Хатт дзы райстой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ, кӕцытимӕ бынӕттон цӕрджытӕ сты хорз зонгӕ. Тасойты Игорь йӕ командӕимӕ арӕх ӕрцӕуынц концерттимӕ ацы районмӕ. Мы сегодня с вами попоем, попляшем, потанцуем, и все будет хорошо. Похлопайте, кто хочет отдохнуть. Если завтра будет солнце, значит, завтра будет поздно. Без сомнений и печали, утром другого обещали, если завтра будет солнце. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ аивадуарзджытӕ ӕмбӕлдысты артисттыл. Концерты хайад райстой зындгонд зарӕггӕнджытӕ Багаты Шота, Хуыгаты Сергей, Дыгъуызты Сабинӕ ӕмӕ Зассеты Максим. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ рӕсугъд зарджытӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта шансонье Тасойты Игорь. Я поеду с ноги. И я к тебе приду по той дороге. Есть только Хъӕууон цӕрджытӕн ахӕм концерттӕ равдисынӕн ис стыр нысаниуӕг. Дард хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн алы хатт фадат нӕ вӕййы культурон мадзӕлттӕм цӕуын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иппӕрд ӕрцӕуынц культурон цардӕй. Уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайад архайы, цӕмӕй ахӕм концерттӕ арӕхдӕр организацигонд цӕуой ӕрмӕст Ленингоры нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы иннӕ районты дӕр. Концерт рауад ирд ӕмӕ цымыдисон. Сценӕмӕкӕсджытӕ райгондӕй баззадысты курдиатджын зарӕггӕнджыты аивадӕй ӕмӕ сын алы номыры фӕстӕ дӕр кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Бязырты Стелла, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Карз спортивон тохы фӕстӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Нӕ горӕты уагъдцӕуӕг турниры шахмӕттӕй хайад райстой дунфон спортсмены ӕмӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Турнир тынг цымыдисон кӕй рауад, стӕй шахматисты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы сӕххӕсты цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир шахматтӕй. Сорганизаци кодта шахматты федераци, Россотрудничество ӕмӕ паддзахадон университет ӕмӕ сӕ хайад райстой 15 спортсмены. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемони байгом кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георги. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Буквально несколько дней назад, на прошлой неделе, мы отмечали Всемирный день шахмат. А этот год он знаменателен, 75-я годовщина победы нашего народа над фашистской Германией. Действительно, нет ни одной семьи, которая не тронула эта кровавая война. Но мы живем сегодняшним днем, и я вам в этот день хочу пожелать всем успехов, хороших ходов, великолепных комбинаций, безусловно, побед, как в жизни, так и за шахматной доской. Турниры хайадисджытӕ ма раарфӕ кодта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Радует, что соревнования по шахматам в стенах ЮГУ приняли уже регулярный характер. Здесь я хочу сказать слова благодарности Георгию Казбековичу Шавлухову. Дело в том, что вот то, что со школьной скамьи уже прививается интерес к этому виду спорта, к самому, скажем так, на мой взгляд, важному виду спорта, шахматам. Я также сегодня вот в подарочный фонд я передал это Георгию, это книги, в том числе там книги Александра Засухова, также посвященные теме войны, Великой Отечественной войны. Также я прошу Георгия передать победителю картину нашего известного художника, представителя Союза художников Республики Южная Осетия. И желаю вам удачи. Уый фӕстӕ райдыдтой хъӕзтытӕ. Хӕлттӕ ӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн фыццаг туры фембӕлдысты турниры сӕйраг фавориттӕ Саулохты Георги ӕмӕ Сиукъаты Алан. Республикӕйы цӕуӕг ерысты уыдон ӕрвылхатт дӕр фӕтох кӕнынц фыццаг бынатыл. Ныр сӕ хъазт фӕцис ӕмдыхӕй. Уымӕ гӕсгӕ турниры уӕлахиздзауы хъысмӕт бӕрӕг цыд иннӕ хъӕзтыты. Турниры хайад райстой бирӕ ӕвзонг шахматисттӕ, се хсӕн уыдысты Цъинагары астӕуккаг скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон ерыстӕм ӕркодта сӕ директор Гуссойты Ласко. Фыццаг хатт райстон Цхинвалы турниры нӕхи сӕрмагондӕй цӕттӕ кодтам, мӕ ныфс ис, цӕмӕй ахъазын Ныридӕгӕн фыццаг хъазт акодтон, фӕлӕ мӕхи хорз равдыстон. Нырма дарддӕр нӕ иннӕ хъазты хуыздӕр кӕй ахъаздзынӕн. Карз спортивон тохтӕ цыдысты фӕстаг туры онг. Фӕстаг хъӕзтыты бӕрӕг цыд ерысты уӕлахиздзау. Ӕнтыстджындӕрӕй йӕхи равдыста Сиукъаты Алан ӕмӕ ссис уӕлахиздзау. Турнир тынг цымыдисон кӕй рауад, ууыл дзурӕг уый дӕр, ӕмӕ дыккаг бынатыл кӕй ацыдысты цыппар адӕймаджы. Уыдон ӕрӕмбырд кодтой ӕмхуызон очкотӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр майдан аккаг кӕй уыдысты, уый тыххӕй сын турниры организатортӕ нал ауагътой уӕлӕмхас хъӕзтытӕ. Уыдон та уыдысты Саулохты Георги, Гӕбӕраты Ацӕмӕз ӕмӕ Бибылты ӕфсымӕртӕ Марат ӕмӕ Алан. Мы могли набрать еще большее количество игроков, но определенные ограничения сохраняются, поэтому мы ограничились 25 игроками. Но были представлены абсолютно все возрастные категории. Вы сами видели, с каким хорошим азартом они сражались, играли. И до последнего тура не было ясно, кто займет первое место. В целом я могу сказать, что турнир прошел очень хорошо. И этот турнир стал традиционным. Каждый год он будет проводиться. Мы его перенесли, он должен был быть 9 мая, но мы его перенесли на эту дату из-за карантина. В целом я могу еще отметить, что очень хорошо себя показали юные шахматисты. Они теснят уже взрослых игроков, занимают призовые места. Это очень хорошо. Мы для этого и стараемся. Федерация шахмат уделяет всем внимание, но и наибольше именно молодежи, чтобы заинтересовать нашу молодежь этим интересным видом игры. И я хочу сказать еще, что это не последний шахматный турнир в этом году. В августе мы тоже планируем ко дню признания независимости нашей республики провести еще один турнир. 14 кӕлцӕ уыцы шахматисты хсӕн та фыццаг ссис Цуциты Ацӕмӕз, дыккаг бынат бацахста Цуциты Батрадз ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Куыдзиты Александр. Чызджыты хсӕн иу цыты дӕр разынд Хъотайты Элина. Сӕ хорз хъазты тыххӕй рахицӕнгонд ӕрцыдысты Кокойты Мария ӕмӕ Болататы Зӕринӕ дӕр. Паддзахадон университеты студентты хсӕн та иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Пӕрӕстаты Артур. Приз ма райста ерысты иуыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг Джыккайты Артур. Хуриты Батрадз, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Абон ма Габайты Иваны номарӕн турниры футболӕй сӕйраг призыл тох кодтой цыппар командӕйы. Сорганизацийӕ кодта Цхинвалы районы администраци ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕ фӕндуд турнир ӕрвылазон саразын. Ерысты фӕстиуджытимӕ ма уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батраз. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Габайты Иваны номарӕн турнир футболӕй. Ерыстӕ стырцымдис сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕ. Хӕццӕ райстой цыппар командӕйы. Сӕйраг призыл тох кодтой Дзауы, Ленингоры, Знауыр ӕмӕ Цхинвалы районы футболисттӕ. Сӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ерыстӕ уагъд цыдысты олимпион системӕмӕ гӕсгӕ. Ерыстӕм бакӕсынмӕ ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн ӕмӕ организатортӕн бузныджы ныхӕстӕ зӕгъыны тыххӕй ӕрбацыдысты Габайты Иваны хиуӕттӕ. Я хочу, во-первых, поздравить всех с таким событием, с таким днем. Турнир такого масштаба в памяти моего отца проводится первый раз. Хочу выразить огромную благодарность Цхинвальскому району, а лично Мамитову Вахтангу Борисовичу и Турьеву Тенгизу Григорьевичу, которые организовали данный турнир. Хочу также поблагодарить всех участников, все, кто принимал участие хоть как-то, игрокам, зрителям, болельщикам. Всем хочу выразить огромную, огромную благодарность. Турнир сорганизаци кодта Цхинвалы районы администраци. Районы спорты хайады сӕргълӕууӕг Тъуриты Тенгиз куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕнд кӕнынц уый ӕрвылазон саразын. Турниры озыны хъуыды фӕзындис махмӕ нӕ родон совещание куыд ис Цхинвалы районы. Мамытаты Вахтанг Борисы фыртимӕ аскъуыддзаг кодтам ацы вопрос ӕмӕ загътам, что ацы турнир хъуамӕ уагъд цӕуа ӕрвылазон мӕ хонӕм нӕхъӕн республикӕйы цыдӕриддӕр районтӕй уыдон. Мысӕгӕй афтӕ бакодтам, ӕрхуыдтам нӕхъӕн районты иуылдӕр, иуылдӕр сты тынг сӕттӕ сты. Хъӕзтытӕ рауадысты тынг ӕндыгъд. Финалмӕ ахизыны тыххӕй фембӕлдтыты уӕлахиздзауты бӕрӕг кӕныны тыххӕй командӕты бахъуыд 11 метрон цӕфтӕ сыххӕст кӕнын. Спортивон амонд бахудт Знауыр ӕмӕ Дзауы районты командӕтӕм ӕмӕ фембӕлдысты финалы. Ам та цӕттӕдӕр разындысты Знауыры районы минӕвӕрттӕ ӕмӕ систы турниры уӕлахиздзаутӕ. Дыккаг бынатыл ацыд Дзауы районы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Цхинвалы районы командӕ. Кӕй турниры уыди уыдис Василий Габаев. Командатасты таг команда шаттасты иулер кызагамалафтан. Дигәлдәр Ленигурай, Знауырай, Жовай, Цхинвальский район иулдер шаттала путасты. Менә сакостазыны Бӕрӕг ма рцыдысты ерысты хуыздӕр хъазджытӕ. Сӕрмагонд призтӕ райстой Къулдуаргӕс Цхуырбаты Родион, хъахъхъӕнӕг Гӕджиты Ацӕмӕз, ӕрдӕгхъахъхъӕнӕг Касаты Георги ӕмӕ размӕбырсӕг Елбачиты Александр. Хуриты Батрадз, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.